رب العالمين الصلاة والسلام على سيدنا محمد الرسول الأمين وعلى آله وأصحابه أجمعين اللهم رب اشرح لنا صدورنا ويسر لنا أمورنا واحلل عقدة من ألسنتنا تفقه أقوالنا اللهم إنا نعوذ بك من علم لا ينفع ومن قلب لا يخشع ومن نفس لا تشبع ومن دعوة لا يستجاب لها قال الله تعالى في القرآن العظيم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون صدق الله العظيم وقال النبي صلى الله عليه وسلم من خرج في طلب العلم وهو في سبيل الله حتى يرجع أو كما قال النبي صلى الله عليه وسلم. Yang saya muliakan Tuan Imam Masjid Al-Bukhari Hafizahullah, dan yang saya muliakan ahli jawatan kuasa, para asatidz wal ustazat, a'azzakumullahu jami'an, dan yang saya hormati tuan-tuan dan puan-puan, muslimin dan muslimat, rahimakumullahu ta'ala jami'an. Alhamdulillah, puji syukur kita panjatkan kehadirat Allah subhanahu wa ta'ala, yang mana pada malam yang mulia ini kita masih lagi dipilih oleh Allah, kita masih lagi diberikan kesempatan dan peluang oleh Allah untuk dapat hadir ke rumahnya yang mulia ini, khususnya dalam menunaikan salat fardu maghrib secara berjamaah. Dan marilah kita bersama-sama berdoa dan memohon kepada Allah agar salat dan ibadah yang baru kita lakukan tadi ianya diterima dan juga mendapat taufik daripada Allah subhanahu wa ta'ala. Amin ya rabbal alamin. Tuan-tuan dan puan-puan yang dirahmati Allah sekalian, kita masih lagi membicarakan tentang sebab-sebab agar seseorang tadi menjadi hamba yang berakhlak mulia. Maknanya terdapat 13 perkara yang perlu dilakukan oleh seorang hamba yang beriman dan hamba yang Islam, kalau dia nak menjadi hamba yang berakhlak mulia. Kenapa penting sangat akhlak ni? Dah kita bincang di awal dulu bahawa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mengatakan innama bu'ithu liutammima makarimal akhlak. Innama adatul hasr. Dalam bahasa Arab maknanya aku ini diutus oleh Allah. Sebabnya apa? Salah satunya untuk menyempurnakan akhlak yang mulia. Jadi akhlak yang mulia ini merupakan perkara ataupun salah satu di antara 3 perkara prioriti Nabi ataupun Rasul-Rasul diutus oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Yang mana di antara 3 perkara tadi, yang pertama Rasul-Rasul diutus oleh Allah tadi untuk memperbetul akidah bagi setiap kaumnya. Dan yang kedua, menyampaikan syariat daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Dan yang ketiga, memperbetulkan akhlak dan termasuklah juga mensucikan diri dan juga jiwa. Inilah tugas utama Rasul-Rasul yang diutus oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Dan ingatlah bahawa pada hari kiamat kelak, ketika seseorang bertemu di hadapan Allah, ketika seseorang yang dihisab oleh Allah Subhanahu Wa Taala, yang selamat pada saat itu, yang diterima oleh Allah pada saat itu hanyalah hamba yang membawa hati yang selamat. Ini berdasarkan firman Allah dalam surah Asy-Syu'ara ayat 88. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Yauma la yanfa'u mal wala banun illa man atallaha biqalbin salim. Shadaqallahul azim. Hari kiamat kelak tak ada lagi manfaat, tak ada lagi guna harta dan juga anak cucumu, kata Allah. Yang berguna, yang bermanfaat pada saat itu adalah hati yang selamat. Hati yang selamat khususnya selamat daripada
akidah yang tak benar, selamat daripada perbuatan syirik, selamat daripada penyakit-penyakit hati yang tercela. Dan di antara penyakit hati yang perlu kita hindari, khususnya ada 6 penyakit hati yang perlu dan wajib kita ketahui serta kita hindari. Walaupun banyak, tetapi 6 ini secara umum. Yang pertama, penyakit hati yang daripada yang ke-6 tadi itu adalah asyirku billah, iaitu syirik kepada Allah. Yang kedua, al-jahlu, kejahilan. Kita jahil dalam bab agama Allah, terutama dalam bab kitabullah dan juga sunnah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ini merupakan penyakit hati. Yang ketiga, penyakit hati adalah al-ghaflah, lalai. Lalai, lupa diri. Lupa diri kenapa ia diciptakan oleh Allah. Lupa diri siapa yang menciptakan ia di dunia ini. Lupa diri dari apakah ia diciptakan oleh Allah. Lupa diri bahawa ia nanti pasti akan mati. Lalai, dia tak ingat bab mati. Dan yang keempat, al-kibru. Penyakit hati adalah sombong ataupun takabur. Dan sombong seperti yang sudah kita fahami, salah satu sifat yang tercela dan satu di antara perkara yang menyebabkan iblis dihalau oleh Allah daripada syurga. Anda rujuk dalam surah Al-A'raf, cerita tersebut bermula daripada ayat yang ke-12 hinggalah seterusnya, yang mana iblis dihalau oleh Allah Subhanahu wa taala karena enggan dan sombong, tidak mahu tunduk dan sujud kepada Adam. Ketika Allah perintahkan, ma mana'aka alla tasjud id amartuka, wahai iblis, apa yang menghalangi engkau untuk tidak sujud kepada Adam ketika kuperintahkan? Sujud maksudnya di sini adalah penghormatan, bukan menyembah. Karena menyembah hanya kepada Allah sahaja. Maka iblis mengatakan dengan sifat angkuh dan sombongnya, qala ana khairum minhu. Tidak, ya Allah, saya tak akan tunduk dan sujud kepada Adam. Ini kerana saya lebih baik daripada Adam. Khalaqtani min nar wa khalaqtahu min tin. Engkau ciptakan aku daripada api, Adam daripada tanah. Ini penyakit yang keempat, sombong. Dan yang kelima, hubbud dunya, terlampau cinta kepada dunia. Maknanya tidak salah anda memiliki dunia, tetapi yang salahnya kalau dunia anda telah melalaikan anda daripada mengerjakan kewajiban-kewajiban yang telah ditugaskan oleh Allah, melalaikan anda daripada melaksanakan hak-hak Allah. Kata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Lau kanat ad-dunya ta'dil 'inda Allahi mithlu janah ba'udah, ma saqat kafiran minha syurbata ma." Atau kama qala. Kalaulah, kata Allah, kata Rasulullah, dunia ini ada nilainya di sisi Allah, walaupun hanya sebesar sayap nyamuk. Besar atau kecil sayap nyamuk? Amat kecil sekali. Kalaulah dunia yang kita banggakan sangat ni ada nilainya di sisi Allah walau sebesar nyamuk tu, iaitu sayap nyamuk tu, ma saqa kafiran minha syurbata ma. Allah takkan berikan kepada orang kafir walaupun hanya seteguk air. Maknanya betapa hina dan tidak berharganya dunia ini di sisi Allah Subhanahu wa taala. Jadi tuan-tuan dan puan-puan rahmati Allah, ini perkara kelima yang perlu kita tahu penyakit hati, yaitu hubbud dunya. Dan yang keenam, ni yang menjadi topik pembahasan kita, sayyi al-akhlaq, akhlak yang buruk, akhlak yang tercela. Ini merupakan penyakit hati. Tu kenapa kita masih membicarakan tentang apa perkara yang perlu kita lakukan untuk memperbetulkan akhlak kita. Karena kalau akhlak kita tak betul, walau hebat macam mana pun ibadah kita, maka ini nanti boleh ditolak atau dapat merusak amal ibadah kita. Jadi jangan cuma anda berfikir saya sudah beriman dan solat, sudah beribadah, tapi tak kisah bab akhlak. Kata Rasulullah, inna sayyi'al khuluq, akhlak yang buruk tu, kata Rasulullah, yufsidu al-amala,
dapat membinasakan, dapat merusak amal ibadah anda, kama yufsidu al-khal al-asal, seperti mana cuka yang dapat merusak madu ketika anda campurkan cuka tadi ke dalam madu. Jadi inilah 6 penyakit hati yang perlu kita hindari. Dan hati kita ini, tuan-tuan dan puan-puan, kata Ibrahim bin Adham, ditutup oleh 3 perkara. Maknanya ada 3 yang menyebabkan hati manusia ini ditutup dan dikunci, kata Ibrahim bin Adham. Yang pertama, al-farah bil mawjud, terlampau seronok dengan dunia yang dia ada. Kenapa boleh menutup hati? Karena manusia yang terlampau cintakan dunia dia. Dunia, saya tidak cerita duit sahaja, semua, bahkan diri anda sendiri, anak, istri, suami, ini semua dunia. Terlampau seronok, lupa kepada Allah, lupa hak-hak Allah, sebab merasa bahawa anak, suami, istri inilah nanti yang akan menolong dia pada hari kiamat. Masya Allah, ni lalai itu tadi. Jadi terlampau seronok dengan dunia sehingga lupa menunaikan kewajibannya kepada Allah. Dan kalau manusia itu terlampau seronok dengan dunia, apa yang akan berlaku kepada dirinya? Maka akan menjadi manusia yang haris. Haris ni maksudnya manusia itu akan menjadi tamak, yaitu tamak, terlampau serakah terhadap dunia. Yang kedua yang dapat menyebabkan hati manusia ini dikunci, kata Ibrahim bin Adham, adalah wal as-surur atau al-huznu bil mafqud. Sedih yang amat kalau kehilangan sesuatu, sedih yang amat sampai merungut, lupa kepada Allah ketika diuji oleh Allah Subhanahu wa taala. Dan kenapa terlampau sedih terhadap perkara yang kita hilang ataupun yang tak ada, itu merupakan salah satu di antara penyakit ataupun yang dapat menyebabkan hati kita terkunci. Karena orang yang terlampau sedih dengan kehilangan sesuatu, ini akan dapat menyebabkan diri dia menjadi sakhit. Sakhit ni adalah orang-orang yang tak puas hati, orang-orang yang merungut kepada takdir dan juga qada yang telah ditetapkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Dan yang ketiga yang menjadikan hati manusia ini terkunci, kata Ibrahim bin Adham, as-surur bil madhi, terlampau suka, terlampau riang, terlampau suka sayang sangat, terlampau seronok sangat-sangat kalau dipuji. Kenapa orang yang terlampau seronok ini kalau dipuji menyebabkan hati dia terkunci? Karena orang yang terlampau seronok dipuji ini dapat menyebabkan hati dia menjadi ujub. Dan ujub merupakan perkara yang dapat menggugurkan, membinasakan amal ibadah anda. Jadi inilah kenapa kita masih membicarakan tentang perkara-perkara yang perlu kita lakukan untuk memperbaiki akhlak kita. Dulu dah kita katakan, pertama al-ikhlas. Nak menjadi hamba yang berakhlak mulia, pastikan kita menjadi hamba yang ikhlas. Yang kedua al-ilmu. Hamba tadi mestilah berilmu, khususnya memahami Al-Quran dan juga sunnah Rasulullah SAW. Dan yang ketiga, hamba tadi mestilah memiliki akidah yang sahihah, akidah yang bersih dan benar. Dan yang keempat, kalau nak menjadi hamba yang berakhlak mulia, an-nazar fi kitabillah, berpegang dan kembali kepada Al-Quranul Karim. Yang kelima, at-ta'assi bin Nabi sallallahu alaihi wasallam, menjadikan Nabi sallallahu alaihi wasallam satu-satunya qudwah dan contoh bagi kehidupannya sehari-hari. Dan yang keenam, ad-du'a, yaitu dengan berdoa, dengan banyak-banyak memohonkan doa dan banyak-banyak bergantung kepada Allah. Jadi doa merupakan satu di antara perkara yang dapat membantu kita agar menjadi hamba yang berakhlak mulia. Dan yang ketujuh yang kita bincang pada minggu lepas, al-amalus salih, yaitu perbanyakkanlah melakukan amalan saleh. Walau hanya senyuman yang anda dapat berikan kepada saudara anda, muka yang manis yang anda dapat berikan kepada saudara anda,
ini juga merupakan amalan saleh dan kebaikan. Sebab Rasulullah mengatakan, la tahqiranna minal ma'rufi syai'an walau an talqa akhaka biwajhin taliq, atau kama qala, jangan pernah sekali-kali Anda meremehkan, memandang ringan, memandang rendah satu kebaikan. Bahwasanya kata Rasulullah, Anda menunjukkan muka yang manis, muka yang senyum kepada saudara Anda, ini juga merupakan perkara yang ma'ruf, ini juga merupakan perkara yang baik. Kemudian yang ke-8 yang perlu kita lakukan untuk menjadikan diri kita tadi hamba yang berakhlak mulia, hendaklah kita senantiasa memilih ar-rufqatu as-salihah, yaitu kawan ataupun sahabat yang soleh. Sahabat yang soleh, sahabat yang baik. Jadi tuan-tuan dan puan-puan dirahmati Allah, sahabat yang soleh, sahabat yang baik itu yang senantiasa berkata benar. Tapi masalahnya, ramai di antara kita tak suka betul kalau ada sahabat kita tu mengkritik ataupun berkata benar kepada kita. Kita nak kawan kita tu bercakap, kalau kita bercakap, ya, dia benarkan, dia benarkan, dia benarkan. Ini bukan sahabat. Sahabat yang saleh, sahabat yang baik itu bukanlah sahabat yang senantiasa membenarkan perbuatan dan perkataan Anda. Walaupun salah, sebab nak jaga hati kawan, dia kata betul. Ini sebetulnya bukan sahabat. Tetapi yang sahabat yang baik, sahabat yang saleh itu adalah sahabat yang ketika Anda melakukan kesalahan, ketika Anda mengucapkan satu perkataan yang tak benar, dia beritahu kepada Anda bahawa perkara itu salah. Inilah sahabat yang benar. Inilah sahabat yang baik dan saleh. Kenapa pentingnya bersahabat, memilih sahabat yang baik dan soleh ini, sehingga ianya menjadi salah satu sebab untuk membantu kita berakhlak mulia? Ini karena Rasulullah SAW mengatakan, mathalul jalis as-salih wal jalis as-su' kahamil al-miski wa nafikh al-kir. Perumpamaan orang yang berkawan dengan orang yang saleh dengan seseorang yang buruk akhlaknya sama seperti seseorang yang mendekati peniaga minyak wangi dan juga mendekati orang yang sedang membakar besi. Inilah umpamanya. Orang yang saleh Anda temani, maknanya sama seperti Anda mendatangi, mendekati penjual minyak wangi. Orang yang buruk akhlaknya, ini sama seperti Anda mendekati orang yang sedang, kita katakan, membakar besi seperti welding dan lain sebagainya. Kenapa? Karena orang yang mendekati penjual minyak wangi, ada 3 manfaat dan kebaikan yang akan didapatinya, kata Rasulullah. Yang pertama, imma an tahziyaka, sama ada, ya, orang yang menjual minyak wangi itu tadi, dia menghadiahkan Anda minyak wangi tersebut, atau ibta'a minhu, atau yang kedua, Anda membeli minyak wangi daripada kawan tersebut, atau yang ketiga, sekurang-kurangnya kalau dia tak bagi free minyak wangi itu, kalaupun Anda tak beli minyak wangi itu, sekurang-kurangnya engkau dapatlah menghidu bau yang wangi. Ini kelebihan berteman dengan orang yang saleh. Adapun berteman dengan orang yang buruk akhlaknya, ini sama seperti kita berteman mendekati orang yang sedang membakar besi. Orang yang membakar besi ini tadi, ada beberapa perkara yang kamu akan rugi mendekatinya. Kenapa? Perkara yang pertama, sama ada besi yang dibakar tadi, yang dipercikkan oleh api itu tadi, dapat membakar baju kamu sebab kamu dekat dengan besi tadi. Atau kalaupun baju kamu tidak terbakar dengan percikan api tadi, sekurang-kurangnya imma an tajida minhu rihan khabitha, Anda mendapati bau yang tak sedap. Inilah kenapa pentingnya kita memilih sahabat dan juga kawan yang saleh.
Dan dalam hadis yang lain, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mengatakan, "Ar-rajulu ala dini khalili." Jadi tuan-tuan dan puan-puan dirahmati Allah, ini saya pesan untuk diri saya dan kita semua. Pastikan anda dan saya sendiri, khususnya untuk anak cucu kita, perhatikan kepada siapa mereka ni berkawan. Jangan anda cuma nak cari anak atau cucu anda ada kawan saja, tapi anda kena perlu tahu siapa dan kepada siapa cucu atau kawan anda ni berkawan. Ya, sebab Rasulullah mengatakan ar-rajulu ala dini khalili. Seseorang mengikut agama ataupun akhlak sahabat dan kawan dia. Falyanzur ahadukum man yukhalil. Oleh karena itu kata Rasulullah, perhatikan betul-betul, pilihlah yang betul-betul kepada siapa kamu nak berkawan, kata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Satu ketika Luqman al-Hakim pernah memberikan nasihat kepada anaknya. Apa kata Luqman al-Hakim? Ya bunayya, wahai anakku, jalis al-ulama wa illam ta'mal bi'a'malihim akhadha min akhlaqihim. Duduklah engkau dengan orang-orang yang alim, dengan orang-orang yang berilmu, khususnya mereka yang berilmu yang memiliki akhlak yang mulia. Kenapa? Walaupun engkau tidak dapat melakukan seperti mana yang mereka lakukan, walaupun engkau tidak dapat memiliki akhlak seperti mana akhlak mereka, tapi ingatlah kata Luqman al-Hakim, nuzilat ar-rahmah wa anta fihim. Ketika anda duduk, ketika anda berkawan, ketika anda menziarahi orang-orang yang alim, orang-orang yang memiliki ilmu, tuan-tuan guru dan juga orang-orang yang saleh dan baik akhlaknya, pada saat itu tidak berhenti Allah curahkan rahmatnya, dan ketika anda berada di situ, anda juga mendapat sebahagian daripada rahmat tersebut. Kemudian kata Luqman al-Hakim, janib al-ashrar. Wahai anakku, jauhilah orang-orang yang buruk agama dan akhlaknya. Fa illam ta'mal bi'amalihim. Meskipun kamu tak dapat melakukan apa, atau meskipun kamu tak buat apa yang mereka buat, akhadha min akhlaqihim. Takut nanti kalau kamu berkawan kepada mereka, kamu akan terikut dengan akhlak mereka. Wa illam ta'khudh min akhlaqihim. Kalaupun engkau tidak mengikut akhlak mereka, ingatlah, orang yang derhaka, orang yang buruk akhlaknya, orang yang maksiat kepada Allah senantiasa diberikan oleh Allah an-niqmah. An-niqmah ini adalah kemurkaan Allah. Walaupun kamu tak melakukan kejahatan, tapi kamu duduk dekat dia, berkawan dengan dia, maka kemurkaan Allah tadi akan juga mengenai dirimu. Inilah bahayanya berteman dengan orang-orang yang berakhlak yang tidak baik. Jadi, bagaimana cara kita nak memilih kawan ni? Ulama memberitahu ada 6 sifat, ya, yang perlu kita ketahui ketika kita nak memilih kawan. Ketika kita nak berteman, maka pastikan kawan kita tadi memiliki 6 sifat tersebut. Apakah sifat-sifat tersebut? Yang pertama, an yakuna mu'minan. Hendaklah kawan yang anda pilih itu tadi adalah kawan yang beriman. Itu orang yang beriman kepada Allah, beriman kepada rukun-rukun iman, beriman terhadap apa yang dibawa oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Beriman menurut ahli sunnah wal jamaah maksudnya di sini, dia benarkan tasdiq fil qalb, dia benarkan dalam hatinya, iqrar bil lisan, dia ikrarkan melalui lidahnya, wal amalu bil jawarih, dan dia amalkan melalui praktik ataupun zahir dan juga luarannya. Maknanya bukan beriman melalui lidah dan hati sahaja tapi tak beramal,
Tetapi hendaklah iman itu melengkapi 3 perkara. Hati yang tidak ragu sama sekali terhadap apa yang Allah nyatakan dalam Al-Quran dan juga Rasulullah nyatakan. Lidah yang tidak segan untuk memuji Allah, berselawat kepada Rasulullah, kemudian berdakwah, menyampaikan amar ma'ruf dan nahi munkar. Dan yang ketiga, amalan, yaitu zahir dia yang tidak ragu untuk melakukan amalan-amalan yang telah ditetapkan oleh Allah dan juga Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, hadis ini riwayat daripada Abu Sa'id Al-Khudri. Kata Rasulullah, la tusahib illa mu'minan. Jangan sekali-kali engkau berteman kecuali dengan orang yang beriman. Maknanya kalau nak berkawan, berkawanlah dengan orang yang beriman. Wala ya'kul ta'amaka illa taqiyyun. Dan jangan sekali-kali makanan yang kamu berikan itu kecuali kepada orang yang bertakwa sahaja. Maknanya kalau anda memiliki kawan dan suka belanja kawan, pastikan kawan anda ini yang baik akhlaknya dan bertakwa. Jadi menurut ulama, memberi makan ini atau makanan yang kita miliki ini ada 2 jenis yang kita jamu. Yang pertama sahabat, makanan yang kita punya kita jamu sahabat dan kawan kita. Yang ni yang perlu kita pilih nih, yang makan-makan kita daripada sahabat kita nih. Hendaklah sahabat tu orang yang bertakwa kepada Allah. Takwa dulu sudah kita ulas dan detailkan. Apa mafhum dan juga makna at-taqwa. Jadi takwa ini untuk ulang kaji ada 4 peringkatnya, ada 4 levelnya. Yang pertama takwa al-kufri, seseorang yang menjaga diri dia daripada perkara-perkara yang dapat melakukan perkara-perkara yang menyebabkan dia kufur dan kafir kepada Allah. Maknanya seorang hamba itu Islam, tapi dia tidak melakukan perbuatan-perbuatan yang dapat menyebabkan dia kafir, yang dapat menyebabkan dia syirik kepada Allah. Jadi untuk peringkat ni akan diharamkan ke atasnya neraka selama-lamanya. Maknanya walaupun dia masuk neraka, tetapi pada akhirnya nanti Allah akan keluarkan dia daripada neraka tersebut. Sebab apa? Sebab masih lagi di dalam hati dia ada la ilaha illallah, dan dia tidak pernah melakukan kekufuran kepada Allah. Adapun takwa yang kedua yang dah pernah kita bincang dulu, itu takwa al-ma'asi. Seseorang yang dapat memelihara dan menjaga diri dia daripada perbuatan-perbuatan maksiat. Maksiat ini sama ada maksiat yang nampak ataupun maksiat yang tak nampak, yaitu di dalam hati. Apabila kita mampu melakukan perkara tersebut, apabila seorang hamba tadi mampu menjauhkan semua perbuatan maksiat zahir dan batin ini, insya-Allah balasannya Allah akan jauhkan ia daripada azab neraka Allah dengan rahmat Allah tentunya. Adapun yang ketiga, darjat dan level takwa yang ketiga adalah takwa an fudul ad-dunya. Seseorang yang mampu memelihara dan menjaga dirinya daripada berlebih-lebihan terhadap dunia yang dia miliki. Maknanya takwa yang ketiga ini adalah orang yang mampu menjadi zuhud, seorang hamba yang mampu menjadi hamba yang zahid ataupun zuhud. Bahkan Rasulullah mengatakan, la yablugh al-'abdu minal muttaqin hatta yada'a ma la ba'sa bihi hadaran mimma bihi ba's. Tidaklah seorang hamba tadi dapat sampai kepada peringkat orang-orang yang betul-betul bertakwa kepada Allah bila mereka ini sampai kepada peringkat takwa yang sebenarnya, apabila mereka mampu meninggalkan sesuatu perkara yang kalau dia ambil pun tidak berdosa, tapi dia tinggalkan karena takut ada syubhahnya. Inilah orang yang zuhud dan juga wara. Jadi perlu kita faham, kata Imam Ibrahim bin Adham,
saya nakalkan daripada kitab Usul al-Islami wal Iman yang disusun oleh Allah yarham Profesor Dr. Wahbah Az-Zuhaili. Beliau menakalkan perkataan Ibrahim bin Adham bahwasanya zuhud itu ada 3 jenisnya. Ada 3 jenis zuhud. Yang pertama, zuhud al-fardi, yaitu zuhud fardu. Apa maksud zuhud fardu ni? Zuhud fardu ni adalah anda wajib meninggalkan dunia tu. Kenapa? Karena dunia yang anda nak dekati dan ambil itu adalah haram. Pada saat itu, maka wajib anda zuhud, anda jauhi diri anda daripada perkara haram tersebut. Contohnya seperti uang-uang haram. Jadi ketika itu dia wajib, hukum dia menjadi zuhud, jauhi. Yang kedua, zuhud as-salamah, yaitu zuhud yang dapat menyelamatkan khususnya akhirat anda. Siapakah orang yang zuhud salamah ini, zuhud yang selamat ini? Mereka yang mampu meninggalkan perkara-perkara yang syubhah. Meninggalkan perkara yang syubhah. Dan perkara syubhah ini, tuan-tuan dan puan-puan, sering dan selalu kita dengar. Tapi anda nak tahu apa kata Nabi? Al-halal bayyin, wal haram bayyin, wal umur bainahuma mushtabihat, la ya'lamuhunna katsirum minan nas. Halal dah jelas Allah nyatakan daripada Al-Quran dan juga sunnah Rasulullah. Haram dah jelas dalam agama Islam dan syariat Islam. Di antara halal dan haram ni terdapat perkara syubhah. Apa kata Nabi tadi? La ya'lamuhunna katsirum minan nas. Ramai betul manusia ni yang tak tahu apa itu syubhah. Faman ittaqa asy-syubhat faqad istabra'a lidinihi wa 'irdihi. Kata Nabi, sesiapa yang memelihara diri dia daripada perkara syubhat, maka ia telah memelihara agama dan juga marwah nama baiknya. Faman waqa'a fi syubhat, tetapi kata Rasulullah, sesiapa yang terjatuh ke dalam lembah syubhat, sesiapa yang mengambil perkara syubhat itu, maka ia telah melakukan perkara yang haram. Karra'i yar'a haulal hima, seperti orang yang mengembala dan penjaga kambing, orang yang membela kambing. Ketika itu dia letakkan kambing dia betul-betul di sempadan tanah orang lain. Tanah dia ada rumput dan tanah orang lain di sebelah ada rumput. Dia letakkan kambing tu betul-betul di sempadan, di tengah-tengah antara tanah dia dan tanah orang lain. Boleh tak agak-agak kambing tadi kepala dia masuk kepada tanah sebelah? Itulah syubhah tu kata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jadi kata Ibnu Al-Mundhir, saya nakalkan ya ucapan Ibnu Al-Mundhir ni daripada kitab Al-Wafi, syarah bagi hadis Al-Arba'in lil Imam An-Nawawi rahimahullah. Syubhah itu ada 3 jenis dia. Ada 3 jenis syubhah. Maknanya ada syubhah yang boleh kita ambil, ada syubhah yang afdalnya kita tinggalkan. Syubhah yang pertama, an ya'lama al-mar'u halalahu wa yashukku fi harami. Seseorang yang betul-betul yakin dah halalnya, tapi dia ragu tentang keharamannya. Pada saat itu dia boleh ambil perkara yang dia yakin tadi itu. Apa contohnya tuan-tuan? Contohnya seperti orang yang berwuduk. Tadi selepas salat maghrib, alhamdulillah, anda duduk dengan niat iktikaf sekali, anda masih berwuduk, betul? Maka dengan izin Allah, apabila berkumandang azan Isya sekejap lagi, karena anda khusyuk dan fokus di dalam majlis ilmu tadi,
Anda lupa saya masih berwuduk tak lagi ni. Lupa anda. Rasa-rasa macam buang angin. Tapi tak kot. Kalaulah begini keadaannya, ni yang maksud tadi, anda kena ambil kaidah al-fiqhiyah al-yaqinu liyuzal bisyaqqa. Hukumnya ketika itu anda masih berwuduk. Anda ragu? Yakinnya bagaimana? Anda tadi sudah yakin karena memang keyakinan anda dibuktikan bahwa anda tadi solat maghrib. Anda solat maghrib tentunya anda harus berwuduk terlebih dahulu. Yakin keadaan anda memang sudah berwuduk. Tetapi ragu selepas anda solat tadi, selepas anda berwuduk tanpa anda yakin dan sedar, masih ada tak wuduk saya ni? Yang ni anda ambil hukumnya yakin lagi masih berwuduk. Al-yaqinu la yuzalu bisyak, kata kaidah al-fiqhiyah lil Imam As-Suyuti rahimahullah ta'ala. Adapun syubhah yang kedua, kata Ibnu Al-Munzir, syai'un ya'lamuhu al-mar'u haraman wa yashukku fi halali. Sesuatu yang sudah diyakini haramnya oleh seseorang tadi, tapi dia ragu benda ni ada tak halalnya. Bagaimana contohnya? Contohnya ketika seseorang pergi ke satu tempat, kemudian tiba-tiba dia mendapati di tengah jalan tadi 2 ekor kambing yang sudah disembelih. Bukan bangkai, yang sudah disembelih. Tapi satu di antara 2 kambing ni tadi, dia yakin memang confirm salah satu 2 kambing ni disembelih oleh orang kafir yang tidak daripada ahli kitab, yang haram dimakan sembelihannya. Tapi dia ragu yang mana satu yang disembelih oleh orang yang bukan kafir ni tadi. Dia yakin satu di antara 2 kambing itu tadi disembelih oleh orang yang kafir yang haram sembelihannya kita makan, tapi dia tak tahu mana satu sembelihan orang kafir tadi. Maknanya dia yakin satu di antara 2 tadi ada bangkai. Karena sembelihan yang tidak halal itu hukumnya bangkai. Tuan-tuan dan puan-puan, hati-hati. Tolong peringatkan kepada ibu rumah tangga atau anda sendiri yang pergi ke pasar. Pastikan anda mencari perkara yang halal, bukan murah tapi syubhah. Saya mohon maaf. Anda tahu sembelihan, ya, ahli kitab sahaja yang halal yang anda makan. Peniaga yang bukan ahli kitab. Tahu maksudnya ahli kitab, tuan-tuan? Yahudi dan Nasrani. Itu pun dalam mazhab Syafi'i bukan senang nak cari ya syarat-syarat ahli kitab ni. Dia wajib keturunan dia asal dia memang betul-betul Yahudi dan Nasrani. Kalau dia mak ayah dia Nasrani dan dia Nasrani, mak ayah tok mak tok yang dia mesti harus Nasrani. Kalau atuk dia pernah menikah dengan wan dia contohnya yang Yahudi, tak jadi ahli kitab. Ni dalam mazhab Imam Syafi'i bukan mudah. Katakan selain Nasrani dan Yahudi, peniaga yang bukan beragama Nasrani dan Yahudi, anda tahu betul? Anda makan sembelihan dia. Ingat, sembelihan binatang tu ada syarat-syaratnya. Bukan binatang disembelih halal, tapi anda perlu tahu siapa yang menyembelih dan bagaimana binatang tadi disembelih. Apa binatang yang disembelih tu? Bukan suka-suka hati saja bab sembelihan ni. Walaupun sembelihan itu halal, ayam ataupun kambing dan lembu, walaupun disembelih dengan syarat-syarat yang sah seperti benda yang tajam, tapi yang menyembelihnya bukan orang Islam, bukan ahli kitab, bangkai sembelihan itu anda makan. Na'udzubillah min dzalik. Hurrimat 'alaikumul maitah. Allah haramkan memakan bangkai. Bangkai bukan maksudnya yang binatang sudah reput busuk tu saja. Bangkai adalah binatang yang disembelih tetapi tidak sah di dalam syariat Islam. Ni bangkai hukumnya. Jadi nombor 2 ni tadi,
syubhahnya ini hukumnya haram karena Anda sudah yakin salah satu di antara 2 ekor kambing tadi sembelihan orang yang kafir yang bukan ahli kitab. Adapun syubhah yang ketiga adalah seseorang yang yakin dan ragu tapi 50-50. Dia yakin 50%, ragu 50%. Contohnya bagaimana? Contohnya seperti mana yang berlaku kepada Rasulullah SAW. Inni la anqalibu ala ahli. Suatu ketika kata Rasulullah, saya nak tidur di atas tempat tidur Rasulullah. Fa'ajidu tamratan saqitah. Pada saat saya nak tidur tadi, pada saat saya nak berbaring, saya dapati 1 buah tamar ada terjatuh dekat tempat tidur itu tadi kata Rasulullah. Thumma akhudhaha, kemudian aku ambil tamar ni tadi, nak kumakan kata Rasulullah. Walakinni asyukku, tapi aku ragu kata Rasulullah. Adakah buah kurma ni tadi yang saya dapat dekat tempat tidur ni hadiah atau sedekah? Sebab Nabi dan keluarga Nabi kan tidak boleh menerima sedekah. Ya, Nabi dan juga Ahlul Bait. Nabi hanya boleh menerima hadiah. Hati Nabi separuh mengatakan hadiah, separuh lagi Nabi syak ini adalah sedekah. Faulqiha, Nabi buang tamar tersebut. Takut ada syubhat. Yang inilah yang paling banyak tak tahu tu tadi masyarakat kita, umat Islam ni, yang 50-50 ni tadi. Jadi syubhat ni perkara yang haram kalau sekiranya Anda melakukan 2 jenis syubhat, yang nombor 2 dan juga yang nombor 3 tadi. Walaupun nombor 3 tadi tidak haram, tetapi belum lagi kita sampai menjadi darjat orang-orang yang bertakwa. Jadi tuan-tuan, yang pertama sifat orang yang perlu Anda berteman tadi adalah hendaklah kawan itu orang yang beriman. Orang yang beriman. Karena Rasulullah mengatakan jangan berkawan kecuali dengan orang yang beriman, dan jangan memakan makanan Anda kecuali orang yang bertakwa. Jadi kalau sahabat tadi, pastikan sahabat Anda tadi memakan makanan Anda yang Anda belanja orang yang bertakwa. Tapi kalau tamu, yang ini umum. Kewajiban Anda untuk menghormati tamu. Anda tidak menjadi kewajiban nak cek dia ni orang bertakwa ke tidak. Sebab selagi dia tamu Anda, man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyukrim dhaifahu. Sesiapa yang beriman kepada Allah dan juga hari akhirat, wajib hukumnya memuliakan dan menghormati tamu. Adapun sifat yang kedua yang perlu kita pilih untuk berkawan, an yakuna min dhawi al-uqul ar-rajihah. Seseorang kawan yang kita pilih itu tadi memiliki akal yang cerdik, akal yang cerdas, yang pintar. Berkawan dengan orang yang pandai. Yang ketiga, kata ulama, kalau nak pilih kawan, an yakuna hasana al-khuluqi. Hendaklah kawan tersebut memiliki akhlak yang baik, mempunyai akhlak yang mulia. Ini sifat ataupun jenis sahabat yang ketiga yang perlu kita pilih. Kemudian yang keempat, kawan yang perlu kita temankan, yang perlu menjadi sahabat kita tu adalah alla yakuna harisan 'ala dunya. Hendaklah kawan tu tadi bukan orang yang terlampau tamakkan dunia. Bukanlah kawan tu tadi terlampau cintakan dunia. Jadi saya habiskan lengkapkan perkataan Imam Ibrahim bin Adham tadi, bahwa zuhud ni tadi ada zuhud yang fardu, yang wajib hukumnya, ada zuhud selamat, ini Anda meninggalkan perkara yang syubha yang saya jelaskan tadi. Kemudian zuhud al-fadl. Zuhud al-fadl, kalau Anda tinggalkan dunia yang halal tu, maka kebaikan dan juga pahala yang Allah berikan amat besar sekali. Jadi zuhud fadl ni maksudnya Anda banyak meninggalkan perkara yang halal. Meskipun perkara itu tidak masalah Anda gunakan dunia tadi, tapi Anda tinggalkan. Anda banyak tak gunakan. Ni zuhud fadl namanya. Anda tidak berlebihan terhadap dunia. Jadi perlu kita faham apa perbezaan zuhud dan wara'.
Kita selalu sebut kalimat zuhud dan wara, tapi fahamkah kita apa maksud zuhud dan wara? Zuhud ni, ya, menurut sebahagian ulama, bahwa tarku ma tadurru akhiratuka. Anda meninggalkan perkara yang dapat memudaratkan akhirat Anda. Ini adalah zuhud namanya. Adapun wara, tarku ma la tanfa' akhiratuka. Anda meninggalkan perkara halal yang tidak bermanfaat sama sekali bagi akhirat Anda. Ini namanya wara. Jadi kata ulama, bukan zuhud maksudnya Anda memakai pakaian yang buruk, yang tidak baru, bukan ini maksudnya. Innallaha jamil yuhibbul jamal. Ketika seorang sahabat bertanya kepada Rasulullah, "Ya Rasulullah, ada seseorang ni suka betul dia memiliki pakaian yang baru, selipar yang bagus." Maka Rasulullah mengatakan, "Innallaha jamil yuhibbul jamal." Allah itu zat yang maha indah dan cantik, suka kepada perkara-perkara yang cantik, suka kepada perkara-perkara yang indah. Jadi tak salah tuan-tuan memakai pakaian yang cantik ataupun yang mahal. Tetapi yang dimaksudkan di sini adalah ketika Anda memiliki dunia itu tadi, dan dunia yang Anda lebihkan tadi itu tak langsung bermanfaat bagi akhirat Anda, bahkan dunia yang Anda ambil tadi ini tadi, yang lebih ini tadi, dapat memudaratkan akhirat Anda. Jadi inilah yang perlu kita jaga, bahwa sahabat yang keempat, sifat yang perlu kita tahu dan sifat yang perlu kita pilih tadi, hendaklah sahabat ini tadi tidak terlampau tamak dan cinta kepada dunia. Jadi dunia itu boleh Anda ambil, kata ulama. Saya nakalkan daripada kitab Taujihat An-Nabawiyah, bahwa pengarang tersebut mengatakan ketika membicarakan tentang bab dunia, dunia boleh Anda ambil dengan syarat. Yang pertama, antakunat dunya an tariqin masyru'. Dunia yang Anda ambil tadi hendaklah halal, yaitu tidak bertentangan dengan syariat Allah. Dan yang kedua, antakunat dunya fi qabdih wa laysa fi qalbih. Hendaklah dunia yang Anda miliki itu berada di dalam genggaman Anda, bukan di dalam hati Anda. Sebab kalau Anda letakkan dunia di hati Anda, sukar betul Anda nak berikan atau korbankan sedikit daripada dunia tersebut. Ketika diminta untuk berjihad di jalan Allah, ketika diminta untuk menginfakkan di jalan Allah, sayang sungguh. Ni, dia letakkan dunia di hati, bukan di dalam genggaman dia. Anda boleh ambil dunia, letakkan dunia di dalam genggaman Anda, bukan di hati. Bila sahaja Allah memerintahkan Anda untuk mengeluarkan dunia Anda tadi, Anda tanpa ragu menyerahkan harta ataupun dunia Anda tersebut. Rasulullah mengatakan, "Mad dunya wal akhirah illa mithla ma yaj'al ahadukum isba'ahu fil yammi falyanzur bima yarji'." Dunia ini, tuan-tuan dan puan-puan yang kita banggakan sangat ni, kalau diumpamakan dengan hari akhirat, hanyalah sama seperti seseorang yang meletakkan jari dia di dalam lautan yang luas. Satu jari Anda letakkan dalam lautan yang luas tu, kemudian Anda angkat, bima yarji'. Kata Rasulullah, tengok berapa banyak titikan air yang melekat di tangan tu. Tu sahaja dunia yang kita banggakan ni. Lautan yang begitu luas tu, itulah akhirat tu, kata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jadi jangan sombong dan angkuh, dan jangan terlampau lupa diri ketika kita memiliki dunia. Gunakan dunia tadi untuk apa? Untuk dapat menjadi aset dan kebaikan kita pada hari akhirat kelak. Kemudian saya habiskan ya. Nombor 5 yang perlu kita pilih, sahabat ni tadi untuk menjadi kawan kita, hendaklah sahabat itu adlan ghair fasik. Kawan kita tu bukan orang yang fasik. Ya, kawan kita ini adalah orang-orang yang senantiasa taat kepada Allah. Dia tidak melakukan perkara maksiat dan juga perkara yang derhaka kepada Allah. Dan yang terakhir, hendaklah sahabat yang kita pilih ni tadi adalah sahabat yang betul-betul berada di jalan yang lurus dan istiqamah. Maknanya tidak melakukan perkara yang sesat. Ya, sahabat Anda yang tidak suka melakukan perkara-perkara yang sesat. Jadi inilah 6 sifat
yang perlu kita pilih ketika mana kita nak bersahabat kepada mana-mana insan. Wallahu a'lam bissawab. Insyaallah pada pertemuan berikutnya kita akan bincang pula perkara yang 9, yaitu sebab agar kita menjadi hamba yang berakhlak mulia. Nombor 9 ini adalah al-mujahadah ataupun jihad. Yang ni yang kita nak faham apa maksud jihad dan bagaimana cara jihad ni tadi. Insya-Allah minggu hadapan kita akan ulas dan kita akan jelaskan. Wallahu a'lam bissawab. Kita baca kafaratul majlis. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanakallahumma wa bihamdik asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Assalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Allahumma ighfir lana dhunubana wa liwalidina warhamhum kama rabbawna shighara. Allahumma rabbana zidna 'uluman wa tanfa'una fid din wad dunya wal akhirah. Allahumma ya muqallib al-qulub tsabbit qulubana 'ala dinik wa ta'atik ya rabbal alamin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina 'adzaban nar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Walhamdulillahi rabbil alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.